Dead on arrivalan sarong siklista, makaliis na maguyod din sarong pampasaherong jeep sa barangay Bitano, Legazpi City. Alas 10:28 nin aga, kasuudma, Oktubre 17. Pigbiston biktima na si alias Boy, 23 anyos, residente kan Purok 3 Barangay 42 Rawis, Legazpi City. Basado sa impormasyon, gikan sa trabawan biktima lunad kan sa iyang bisikleta, mantang biyaheng Barangay Rawis kan parehong syudad ang pampasaherong jeep na pigmamaneho kan 58 anyos na si alias Bumbit, residente kan Sitio Tiko-Tiko, Barangay Humapon, Legazpi City. Sa investigasyon, mantang parehong naghahalat ng tiyempo na mag-color berde ang traffic light, kuminapot ang biktima sa may bintana kan jeep. Alagad kan pahali na, dai subuot na riparo kan jeepney driver ang biktima na nakakaputon sa bintana na nauli sa pagkakaguyod kay ni hasta sa makapusak sa tinampo. Pag araw kaning insidente, automatic man may man po siya na kinukulong. It's because of incident. So kaya lang, within 18 hours, yun lang ang niya, reglementary period. After 18 hours, kung dahil siya ma-file ng kaso, i-release na ng PNP. So, driver. So, ang rulay, nagdigdi naman so family kan biktima and nahiling man so video talaga. And yung nga nito, na as of now, parang na muna sinda dahil sa pagmundo gari mabalik na lang sinda after kan paglubong siguro sa maurulay. Tulos na ipigdara sa Legazpi City Hospital ang biktima, alagad dai na sunerte pang mabuhay. May saro man ako na obserbaran, maski ito mga skater nahiling mo na minsan nagpapaguyod man po yan. Now pwede po yan mag-cause man ng aksidente on the part kan biktima. Kasi ang ang tinampo ta po, along Rizal Street, minsan nahiling ko po yan, nagkakabit man yan dyan. Now, bako man po yan na maray na, ang ang surface niya, bako man siya very magayon duman sa gulong kay itong mga skater. Sarap man po yan sa delikadong maray. And siguro, patanid naman sa mga driver, na kung maka-observer kita kaini, pwede man kitang mag-temporary magpundo, sabihan, patanidan, takunin kaso araw may mangyari, pero may manindi, imbuelto po ang driver. Sa presente, nasa kustudiya pa kan Legazpi CPS ang driver kan jeep para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.